Selamu aleykum. Lecture 8 Web Development vê lecture te disekinî ka wow slider çi ye û dê çawa download kin û dê çawa slide showekê çêkin û daxilê websiteê xwe de istimal kin. Bidayetê lecture 8 de linkekê heye yê downloadê برنامج واو سلایدر 8.8 vere download کن. حجم وی برنامجی 45 مگابایت گلک نامینیتن وقت داونلود بیتن. پشتی داونلوده دوێتن بێتە ئەکستراکت کردن چکو وین ڕارە و دەشین مباشر استعمال کەین وی برنامجی سلاید شویا پێچێت کەین. ویزارد دل سەر دێسکتۆپی فۆلدەرێک چێبیت نەوی واو سلایدەرە نبل سەر دێسکتۆپی دبل کلیک مالفري هاي واو سلايدر. ئەڤە برنامج واو سلايدر ئەڤی برنامج هم چۆ استعمال کەین کەم چین سلاید شویەکی چێکەین ئینسێرتا تصويرا یان فيديويا یان جی ئۆنلاین فيديو يوتيوبي. حاليا ده فيديو اه تصويرا استعمال كم. مثلا ابد فيردم عندك تصويرتين. يخو قري حتى أو تصوير توجد قريت هنا import كرن ببرنامجي. هذا سلايد شوية مايا. سلايد شوي ده ما قالك properties تين كومشين تعمل اللي بين. مثلا فيري ما template تين template شي بحسي وان بوتونا ستايل وأنا كما تبي شو عرض بن. Evet بجنوان template. دبنده هاي افكت افكت شنو؟ ش تصويرك وقت چه تصويرك دي او بجني افكت مثلا. وقت گوارتن ترانزاكشن نباينا تصوير ده. هذا افكت نمشين multiple effect جی بدينا شولي كما كشكت بدم دو سكاكو جيب جرين ابخو راندوملي ديتنا بينا وان هرت دو سكاكو اويت ما جي جرتين بدل بيتن. ما هندك setting ديتين ام تشين رقم مور setting وكين يان جرا اسم بين فيره. Ev van setting a click kein. Mesela heke me nevêtin ev button e diyar kin û next û previous û ev caption e. Di vê wecihê de em çîn tehekimê bi xerab kein. Ev li vêrê me start button ya hey. Auto play li vêrê me ya hey. Pause play button. Heke pause play button ez click ê ber sahij ber bem û bijmê apply. Ge refresh bîtin ev button e namîn tel vêrê. Careka dî me ya hey show previous next button. Ev button e namînin. Ger refresh ê. Description behsî vê tê. Ev description li vêrê derdikevîtin. Li gel refresh ê ev description e namîn te li vêrê. Me li vêrê button ê teyn. Vî template ê te baş diyar nakin. Bes daîmen li vêrê button ê teyn. Eger template ê bedil kem dê baştir diyar kin ev button e. Ev button e Ev e. Heke sahij ber beyn û apply keyn ev button e namîne li vêrê li gel refresh ê. Save HTML dîte save kirin file ekê cida yê HTML ê li gel text ê tu yê. Evê em kêm îstîmal kin insert to page heke page eke hazir hevîtin publish ya ji hemiya muhîmtir. Publish ya em gelek muhtac bîne û daîman îstîmal dikin ev e insert to page. Ka safha me li kî ve ye dê jê girîn. Haliyen işte me safha neçêkirîne ez diçim Dreamweaverî de safheka HTML ya xalî çêkem. Site, new site. Navekî deyne site ê xwe. Wow slider. Kî ve xezin kin? HD document new folder wow slider. Server serverî jî dê çêkeyn. Dê du mîsala biwayînîn ka dê çiwa insert kene HTML û dê çiwa insert kene PHP. Ji ber hindê dê serverî ez kamil dirist çêkem. Localhost slash wow slider slash advance php mysql save test save. Ez safheka nî çêkem. Navê me index.html, index.html, index.html حالیان یا خالیه؟ یا save کریه. چما واو slider ی و همه insert to page. ما folder که هی wow slider، هذا wow slider، صفحة كتدا index.html، open. نبغى شيء كرتن apply، publish، publish. ده اف وجهه در كبتن الفير ديارت كتن كا تا كيش تا قدفتن تو insert كي. حاليا صفحة ما یا خالیه، بس body ه الفيره، بس body ه در كتي. وقت تو body select كي لچ در كبتن to begin، to end، before، after. Before و after ات body معنی before و after ات body کیوه؟ بری body ام نشین چه بدانین و پشتی body ام نشین چه بدانین. بس مثلا هكا ما div ك الفيري هبا save، از اگر move کم و او div جی دیار کتن داخل body دا مچه یا div اف هر چاره دشول کن. To begin داخل div دایه، یعنی دیگه کی و کود ما هكا و div بيتن دي كيف في منطقة بداية div و to begin. To end هر داخل div دا، بس الديمو هيك حال به منطقة. Before دی کفته بری div، after دی کفته پشتی div. یاش همیا چیتر ام جیب گرین. داخل div دا div to begin بداية div، save، و slide شوية معي index.html. اگر بچما Dreamweaver دب message کتن دویشتن modification اگه بو Dreamweaver هاتیش در وی Dreamweaver شو او slider چی هاتی. Yes، ده کود اضافه بیتن داخل head ی دا اف لینک زده بون. و div آمده اوا ما حاضر کری بو wow slider ی اف کود آخر زده بو. و هكذا very refresh اگه اف هر دو folder زده بون. کد فان folder دا همی فایل CSS و JavaScript یت wow slider الگل data ی ما همی الوره دیار کری. افهم هوسا insert كينا HTML. ایگش properties کو ما نگوتی اول وره box full width ده شاشه خرا گریتن صفحه همیه ده گریت که width صفحه چنده. یا دی ما های full page شاشه همی ده گرتن. Vir em geşne dîmoyka vê muhadara heta muhadara wê bimînim xêr.